his time, in his time, he makes all things beautiful in his time. Lord, please show me every day. Tikulandireni pano pati yankule na mbuye. Lero ndi lachisanu limene lili pa 26 August 2022 ndipo mawu oyamba achokera nkalata yoyamba ya Paulo woyera kwa Korinto mutu 1 ndime ya 17 kulekeza 25. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Sister Memory Chimasula at Telesian Sisters kuchokera ku Lunta Television. Ndipo utenga wabwino uchokere mu utenga wabwino monga dalembera Mateyu mutu 25 ndime ya 1 kulekeza 13. Ndipo amene akutiwerengera mawu amtenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Father David Niwagaba achipani cha Montfort Missionaries, a director a Lunta Television. Mawu ankalata yoyamba ya Paulo woyera kwa Korinto. 1 Akorinto mutu 1 ndime ya 17 kulekera 25. Abale, Khristu adandituma osati kuti ndizizabatiza ayi, koma kuti ndizizalalika uthenga wabwino. Ndipo ndiyenera kumaulalika mosagwiritsa ntchito luso lake la ulaliki, kuopa kuti mtanda wa Khristu ungatheretu mphamvu. Mawu onena za imfa ya Khristu pa mtanda ndi chinthu chopusa kwa anthu amene akutayika, koma kwa ife amene tili pa njira ya chipulumutso, mawuwo ndi amphamvu ya Mulungu. Paja malembo akuti, ndidzawononga nzeru za anthu anzeru, ndidzathetsa kuchenjera kwa anthu ochenjera. Nanga ali kuti anthu anzeru? Ali kuti aphunzitsi amalamulo a Mose? Ali kuti anthu onyadira nzeru zamakono zapansi pano? Monga Mulungu sadaonetse kuti kudalira nzeru zapansi pano nkopusa, pakuti mwa nzeru zake za Mulungu adakonzeratu kuti anthuwo asamdziwe ndi nzeru zawo. Koma kudankomera Mulungu kupulumutsa anthu okhulupirira ndi mawu opusa amene timalalika. Ayuda amafuna kuona zozizwitsa, pamene Agiriki amafunafuna nzeru. Koma ife timalalika Khristu amene adapachikidwa pa mtanda. Kwa Ayuda mawu amenewa ndi okhumudwitsa, pamene kwa anthu a mitundu ina mawuwa ndi wopusa. Koma amene Mulungu adawayitana, kaya ndi Ayuda, kaya ndi Agriki, onsewo amazindikira kuti Khristu ndi mphamvu ya Mulungu ndiponso nzeru ya Mulungu. Pajatu chimene chimaoneka ngati kupusa kwa Mulungu ncha nzeru kupambana nzeru za anthu, ndipo chimene chimaoneka ngati kufoka kwa Mulungu ncha mphamvu kupambana mphamvu za anthu. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a mtenga wabwino monga dalembera Mateyu woyera. Mateyu mutu 25 ndime ya 1 kulekeza 13. Pa nthawi yomweyo Yesu anaphunzitsa mwafanizo nati, za ufumu wakumwamba
zizafanana ndi zimene zidachitikira anamwali 10. Iwowo adatenga nyale zawo nkukamutchingamira mkwati. Asanu anali opusa ndipo asanu enawo anali ochenjera. Asanu opusa aja adatenga nyale zawo osatenga mafuta ena apadera, koma asanu ochenjera aja adatenga mafuta ena apadera msupa zawo. Popeza kuti mkwati adachedwa, onse aja adayamba kuwodzera nagona tulo. Tsono pakati pa usiku kudamveka kufuula kuti mkwati yakubwera, tulukani kamutchingamireni. Anamwali 10 aja adadzuka nkuyamba kukonza nyale zawo zija. Opusa aja adapempha ochenjera aja kuti tipaseniko mafuta onani nyale zathu zikuzima. Koma ochenjera aja adati, hayi, tikatero satikwanira tonsefe. Bwanji osati mungopita ku sitolo mukagule anu. Pamene ankagula mkwati adafika, amene anali okonzekeratu aja adolowa naye pamodzi mu nyumba ya pwando. Pambuyo pake adatseka chitseko. Kenaka mbuyo mwa alendo anamwali ena aja nawonso adabwera nati, Bwana, Bwana, titsegulireni. Koma mkwatiyo adati, pepani, sindikudziwani. Pomaliza Yesu adati, ndiyetu inu muzikhala maso, poti simukudziwa tsiku lake kapena nthawi yake. Mthenga wa Ambuye. Posinkhasinkha pamawu amene tawamva, ndifuna leroli pa 26 August 2022 limene lili Friday, titengeponso maphunziro awiri. Ndipo phunziro loyamba limene ndikulitengapo ndi ili, let them mock you as you seek God now. What they see as foolishness today, they will desire when it's too late. Asiyeni ajede menafunira leroli. Zimene akuziona ngati nzopusa panopa, mwina azazifuna nkuzisowa pa nthawi imene ikale kuti sangachitire mwinaso. Let them mock you as you see God now. What they see as foolishness today, they will desire when it's too late. Ndikamva mawu oyamba Paulo akuti, kwa anthu amene akutayika mtanda wa Ambuye Yesu kweneka ngati nkupusa. Tikaona moyo wathu ndi mmene tukhalira, anthu ena anasiya kupita kuchalichi. Ena amangoona kuti mwina ndizabodza izi ndizi, koma chimene tili sure kuti ine pamene ndimabwera moyo uno sinachite kulemba kalata kuti ine mundilenge ndikhale munthu wamuna, kapena mundilenge ndili wankadzi, kapena mundilenge ndi mphuno ndikanafuna kumuuza Mulungu kuti andipase mene ndimafunira. Sindikanamuuza kuti andilenge ndi mphuno yongodula apa ayi. Ndikanamuuza bola ango ndipasako kamphuno kosongokako pang'ono. Koma sinachite kunena ndikulamula kuti Mulungu andilenge mene ndilili. Choncho moyo wanga unayamba ine osadziwa. Ndipo mene ndikukalira muso sindikudziwa. Mene ndikupumiramu ndikuyankulani. Nkoteka nkozo kungokomoka nkugwa mupangapo chani. Basi mwina kulira ndikupita pa platform kungolembapo RIP Father David. Timamudziwa amatiralikiraso pati yankulena Ambuye amene aja amene alibe mano ena mkama amene fine, but what next? Ndodziwa kuti paliso moyo uti wina umene ukubwera kutsogoloko. Kumene sindikudziwa ndiva yaliti ndipita liti. A lesson. Let them mock you as you see God now. What they see as foolishness today, they will desire when it's too late. Phunziro lachiwiri limene ndikulitengapo ndi ili,
Top up your oil often. Your lamp may go out at a crucial time and you miss out heaven. Ndiziwonjezera mafuta mnyale yanga pafupi pafupi. Mnyale yanga ikozodzima pa nthawi imene sindimayembekeza, ndipo ndikozo kupezeka kuti zonse zimene ndimavutikira zapita pachabe ndilepere kulowa mu ufumu wa Mulungu. Ndikamva utenga wabwino ndiphunziro limene ndikulitengapo. Akutipatsa zitsanzo za anamwali opusa ndi anamwali ochenjera. Ochenjerawo akumbukira kukhala ndi mafuta apadera nkumawonjezera munyale zawo kuti zisadzime. Ena aja basi angoyenda osapanga plan. Top up your oil often. Your lamp may go out at a crucial time and you miss out heaven. Abwera basi apitoka wonjezera mafuta aja apeza kuti zata. Kaya Mulungu azatipasa second chance kuti ukoko angoti yayi musanditenge pano mungo ndisiya ndikalape kaye. Oho. Pamene ndili ndi mwayi ndipangiretu. May God give you the grace. May He give me the grace to live every day reflecting about the meaning of life and live better than I lived yesterday. Mnali ndine Father David Niwagaba. Pakamera nali ndi Felix Misumari. Ambuye akudaliseni ndi kunidalitsa Atate ndi Mwana ndi Mzimu Woyera. Amen. Lord, my life to you I bring. May each song I have to sing be to